mayambu ahan namaktada ikok nonna taram na okjari akhoi na ngasi su amuk puruga lakjari akhoi na lepa leitana thajarak pawarida nong mutadi nokjage tare suba tangka ngasi ke tare suba tangka asidana kari haining liba amadi wari asige poloina kari oikiba haibada mayam punamangna wari asi amuk taraga khangminarsi hojik tabirasi nong mutadi nokjage tare suba tangka rosangi mapa adusu hojikti gyan khare khare tarak labane adubu mahana gyan tarak kumatandadi machanupa aduna wakhal choiraga laikiba angawbagi matawgum mahang mimana daba kaya asida mapa ado wakhal yama nungairamde hospital da puba yaba kaya ama pure afaba doctor kaya amasu tanaraga rosanu phajana yenghanbane adubu rosandi hanagi phibamda amuk lakpa haibadu oidre mahak miga mimana daba wakhal choiba magi punsida adum leire mamaga mapaga nasu phajana themnoduna nangi marup apang khare khare pullo yumda sum lesin bado nang hena waragani haduna magi lekai gi hanagi pullamba marup apang kaya ama punna bhona halle magi marup apang sing aduna rosan bu kawbala e rosan chu magi marup apang sing aduna kawbala labanina adum thoe adubu chatliba pulliba habaduni magi wakhaldi tonganda wakhal lamani magi thokpa wakhal lamada sum leirame nong masu magi marup apang sing aduga thaba ama chaminabane rosan chu pubire numit aduda magi marup amana rosan da asum hare itaw nang hojukti nupi su koidre aduna handakti nang na apamba nang na khoida jaba nupi amatang hayo akoina soidana mateng pangani handakti soidana khangna hangani haduna magi marup amana rosan da phajana hairakbane adubu rosandi kari wakal khalurabano khangde mahaki masing lapka matang hek tholudana adum hairok marup ado rosan kuda kachangsilaga mamai aduda kutumna thinki amadi magi marup adubu makhada namduna phuna bakan honare mataw adu ubada rosangi marup ataina makhoi anibu khamdona bohone adubu yamna kana chapkiba magi makhul ani aduna atopu nupa amadubu kana chapkiba aduna thadokna bohona bada yamna awaba mudi oire kona thangdadi upai leraktrabada makhoi ani hum changlaga rosan ba muk phurammi rosan do kharadi chokle magi marup singaduna mangonda phurak matam aduda mahak wakhal jama nungairamde wakhal choijarabasu angawbo ojarabasu chaina habidudi masu phawribane masa matomta puning nuksina rosan du kapjarame aduga hojikti wa amat ngalamdana mahak yumda para blae magi marup singadusu rosangi matawadu uba matamda yamna wakhal nungairamde adubu kari hairuni mahana thado uyadaba yamna kanna makhoigi marup ama chaplaga lekkibaduda upai leitabadigi tawkibane hojikti rosanna yum yorba matamda rosangi mama ado yamna sauna makhoigi marup singadigi manakta lae aduga mama adusu mamittigi mapitana marup singadu thina ngalame mama aduna asumna haire nakhoisu khangliba natra aigi ichase hojik mimanadre wakhal tadre haiba asi khangna nakhoina karigi mabu phoribano wa ngango soikiba lam henkibgidamak ngak ngango seibana amane karigi chaifam tana mibu I thokuma kai phoribano nakhoi kharadi henmalle nakhoi ga pullaga magi awaba nungaitaba ningumdaba kayado khara makai pharani khalubane adubu nakhoi di minatte nakhoi di sa ngaktane phattaba sa ngaktane haduna mama aduna yamna wakhal nungaitana magi marup singadu serame rosangi marup singadusu karimata khumde kona thangdadi magi marup singaduna asumna makhumle ima akoi soikibane akoi na mangonda phagi ma tawbane aduda mana kari khalurabana khangde akoi gi marup amabu yamna kanna chapkibane akoi na mabu thadokna bahaduna kan honabane aduda ngamlaktabadagi mangonda khut khara thakre matungdadi akoi magi wakhan nungaitanaba magi thamoi soknaba thaba amata tawrora ima akoi bungak piyo haduna marup amana phajana haire mama adusu wakhan nungaita wa amata hairamdana yumda para chakre numitugi matungdagi rosangi marup singaduna hanagum rosan punna bohane adubu rosan wakhal lamane magi thokpadum tawraga leiri magi marup singadusu rosanga punbado yamna kirame kadigma matangda mana karibu torakadage kari hairakadage natraga pairama pol amana ekura tharakadra haduna magi marup singado
ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯔꯣꯁꯟꯕꯨ ꯄꯨꯜꯂꯨꯔꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯡꯂꯝꯃꯤ, ꯆꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯣꯁꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯉꯥꯎꯔꯕꯅꯤ, ꯃꯥꯒ ꯄꯨꯟꯒꯅꯨ, ꯋꯥꯈꯟ ꯆꯣꯏꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯐꯠꯇꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ, ꯗꯁꯥ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯗꯥꯏꯇ ꯀꯅꯥꯅ ꯄꯨꯒꯅꯤ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯔꯣꯁꯟꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯔꯣꯁꯟꯒ ꯄꯨꯟꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯃꯥꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯒꯤ ꯄꯨꯟꯕꯅꯤ, ꯂꯣꯏꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯌꯥꯝꯕꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯄꯨꯟꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ, ꯂꯩꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯔꯣꯁꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯦꯟꯅꯖꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯦꯟꯅꯖꯕ, ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯔꯣꯁꯟ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯔꯣꯁꯟꯒꯤ ꯃꯆꯦ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯧꯄꯥ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯇꯦꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯔꯣꯁꯟꯗꯤ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯆꯦ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯧꯄꯥ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯁꯣꯏꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯦꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯕꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯔꯣꯁꯟ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯕ ꯂꯣꯏꯅꯕꯗꯣ ꯃꯥꯁꯨ ꯄꯥꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯅꯤꯡꯂꯛꯄ, ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯊꯥꯞꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯜꯂꯕꯁꯨ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯀꯧꯅꯕ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅꯅ ꯔꯣꯁꯟꯒ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯔꯣꯁꯟꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯟꯕ ꯇꯜꯂꯤꯕ, ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯇꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯩꯔꯨꯕ, ꯑꯉꯥꯎꯕꯒꯨꯝ ꯂꯩꯔꯨꯕ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅꯕꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯟꯕ ꯐꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯔꯣꯁꯟ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯈꯔ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯎꯔꯥꯛꯅ ꯆꯍꯤ 12-8 ꯆꯪꯂꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯔꯣꯁꯟꯕꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ, "ꯀꯀꯥ, ꯀꯣꯏꯁꯟ ꯑꯃ ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯔꯣꯁꯟꯗꯣ "ꯍꯣꯏ, ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯦ ꯂꯥꯎ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯀꯣꯏꯁꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯣꯁꯟꯗꯣ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯔꯛꯏ, ꯋꯥꯟꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯟꯊꯔꯝꯗꯥꯏ ꯇꯨꯔꯝꯗꯥꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯟꯅ ꯌꯥꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯟꯅ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯔꯣꯁꯟꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅꯅ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯦ, ꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯔꯛꯄ, ꯋꯥꯟꯊꯔꯛꯄꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯟꯅ ꯍꯧꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯧꯅ ꯀꯞꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒꯗꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯦ ꯔꯣꯁꯟꯅꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯎꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯣꯁꯟꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯟꯅ ꯎꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯣ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯅꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯄꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯝꯕꯗꯒꯤ ꯔꯣꯁꯟꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯐꯨꯔꯝꯃꯤ, ꯉꯥꯡꯁꯨ ꯉꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯔꯣꯁꯟꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯏ, ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯐꯨꯕ, ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯒꯨꯝꯁꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ"꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅꯤꯅ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯑꯅꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄ, ꯁꯥꯔꯩ ꯍꯧꯔꯛꯄꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯐꯥꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯅꯤ"꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅꯗꯤ
Rosan khut thari aduga kanaguma kharanasu amuk kalli ngaktang leragadi Rosangi yumgi miyoisingda pau kaya ama pikibadagi makoygi mamaga mapagasu yamna thuna paraparap selai aduga masano papa mukta ngakpiyo amukta kanbiyo haduna makutlo naraga mamaga mapagana su kurumle kona thangdadi club maira paibi kaya ama yauraga warusilama purakle hojikti Rosanna aranba tare mahagna aranba thabak tawrurabanina nupi macha asigi imungda lupa lakh 3 piba haduna su yanare che amsu inare asumna Rosangi imungna nupi macha adugi imungda lupa lakh 3 amsu piki hojikti ikaibana Rosangi mama mapa amadi Rosanchu yumdagi thokpa ngamdre Rosan tasengnana gyan tarabani adubu numit aduda thokiba thodo ado karino kamdawbana haiba mahak masana khangjade gyan tajade aduga hanasu mahak sarai hoba anabi hobusu natte magi wari asina hojikti lekai ado wawa laure khanglamdaba pautaramdaba kaya amasu pautare hojikti Rosanse natai yamna chadaba yamna oktaba nupa amani haduna miyoi kaya amana wari sanare mana hana koijaramba thasanasu Rosangi maramda pau kaya ama taki aduga Purnimasu pau khudimok loina takibane Purnimana su khalle ish aiga koinaramnabadi pharak yamna taramganida ai maga khangna hodaba maga koina hodaba se yamna pharabane ishona ibu kanbirabani haduna wakhal kaya ama su khalle Rosan yumdagi thokpa ngamkide hojikti mahak machi khudingda adum unglaga leiri mamaga mapaganadi gyan khara tarakle haduna harau jaramane adubu hanagum tawkigadra haduna pakhatpana diloirabani matamna asum hawkibana nongmadi Rosando makhoygi maningi pukhi aduda irujaba chakki adubu pukhi mapal aduda phamduna wakhan mon khalle asumna khallinge mikup adudani mahakki anabi sarai hobidu lakpadagi Rosando pukhi aduda adumuk tasinki mana takiba matam aduda mana adwaida mabu yengbinaba mabu lokhatpinaba kanasu leite ising aduda taba matamda Rosando makhongchu makhutchu kanna hairammi kanna tharammi adubu mahak laikannaba ngamdana ising aduda taduna punsigi aroiba matam haibadu oiki mama adudi khangdabana nungthingi matamda machanupa adu halaktre haduna pukhi mapalomda machanupa bu koubu chatpane adubu pukhi mapal adu hek yobu matamdadi machanupa adu ising mathak aduda thawai yaudra bhakchang ado tawkhatlaga lerame mataw adu ubadadi mama ado thamoi shona kablaga kanna launa chenki aduga magi nupabu kaurure mapasu pawdu taba matamda yamna pakhana chelae pukhida chongthaduna mapa aduna khudakta machana pabu lokhalle adubu kanmadi ngamdre machana pa adudi sireg leramle mamasu mapasu masagi hakchang adubu kollaga thamoi shona kapki mapana thawai yaudra bhakchang adubu konkhalaga aigi ichase yamna phabane aina manghanbane aigi ichade aina hatbane aina manghanbani haduna mapa ado thamoi shona kapki adubu thawai yaudra bhakchang adunadi mamaga mapagana thamoi shona kablibado karimata khumlakte karimata hairakte mahak adumak taibang thadokuna chakki pakhang macha ama oirakpada Rosando nongmata ningma thumkidrabane mamitigi mapi asum takibane nongmata harauna ningtamna nokchaba haibadusu magi puchida phangkide asumna ikaiba minok misa kaya amaga loinana ngasidi Rosan taibang thadolaga chakre magi mamaga mapagadi machanupa matomto oibanina ningamdaba pendaba kaya aduna kanna su kabli habadu mangai hojikti Rosan amukhana lakidre punamak mapaduna ngaukiba mahagna mathong chakidaba kaya aduna masagi punsi asisu asumna oikibane nongmata su harauna ningtamna nokko phangdana Rosando adum chakre ngasigi ekhoina pathokjariba nongmata dinokjage aroiba saruk asibu tabidaga kari phawbibage adomodomgi thamoida phawbiba singada comment tawbiramo mayamba aroibada amukana khurumjari